Merhaba değerli izleyiciler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Biliyorsunuz bugün 18 Ağustos 2014, canlı yayındayız, Ankara Özel'deyiz, Kanal 5 ekranlarındayız. Dün 17 Ağustos'tu, 17 Ağustos'un önemi 15 yıl önce, yani 17 Ağustos 1999'da Marmara'da büyük bir deprem yaşadık ve binlerce kardeşimizi kaybettik. Yaralar sarılmış olmasına rağmen halen acı tazedir. Dün bütün programlardan izlemişsinizdir. Bütün basın, görsel basın, yazılı basında takip etmişsinizdir. Halen vefat edenlerin yakınları sanki dün ölmüşlermişçesine acı duyuyorlar, dualar ediyorlar. Ben de bir kere daha Kanal 5 ekranında Ankara Özel'den vefat eden, Marmara depreminde hayatını kaybeden bütün kardeşlerime Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemiller diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. 12. Cumhurbaşkanımız seçildi. Hem iktidar partisinde hem de ana muhalefet partisinde olağanüstü kongre süreçleri başladı. Ayrıca Filistin'de olup bitenler halen tazeliğini devam ettiriyor ve Filistin'de her gün yine çatışmalar, İsrail'in zulmü devam ediyor. Kardeşlerimizi kaybediyoruz. Stüdyo konuğu Mehmet Batuk Bey, kendisi hem eğitimci ama aynı zamanda siyasetçi. Kocaeli eski milletvekilimiz, Refah Partisi, Fazilet ve Saadet Partilerinde milletvekilliği yaptı. Ayrıca da yurt dışında eğitimini yapmış olması dış politikayla çok yakında ilgilenmesini sağlamıştır. Ben kendisine Ankara Özel'e hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş bulduk. Sağ olun. Mehmet Bey, siz de o bölgenin milletvekiliydiniz ve aşağı yukarı deprem olmadan birkaç ay önce seçilmiştiniz. 18 Nisan'da seçimler yapıldı. 17 Ağustos'ta da bu deprem yaşandı. Ne oldu o depremde? Bir tekrar hafızalarda canlanması açısından. Öncelikle Kanal 5'in değerli izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Kendilerine hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Ve değerli çalışanlarınıza da başarılar diliyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi çok yeni seçilmiş milletvekiliydim o dönemde. 18 Nisan'da seçildik. 17 Ağustos'ta tam 4 ay sonra büyük bir deprem felaketini yaşadık. Evet. Önce şunu söylemek lazım. O depremde sadece binalar yıkılmamış, sadece insanlar ölmemiş, adeta sistem yıkılmış. Devlet mekanizması ve resmi bürokrasi bu enkazların altında kalmış idi. Merhum Ecevit Başbakan olarak oraya geldi. Televizyonlar vasıtasıyla Bakanlar Kurulu üyelerine ne yazık ki emir vermek durumunda kaldı. Ulaşamadı. Helikopterle de oraya ulaşmak mümkün olmadı. Geldi, kimseyle görüşülemiyor. Bütün altyapı çökmüştü. Haberleşme tamamen devre dışı kalmıştı. Bugün resmi açıklamalara göre 17.832 vefattan bahsediliyor. Bunlar sadece ölüm raporu düzenlenen sağlık kuruluşları ve doktorlar tarafından tespit edilen vefat olaylarıdır. Depremden bir hafta sonra bile enkaz altından çıkartılan cesetlerin hemen memleketlerine gönderilip herhangi bir rapor tutmadan, bu sayıya dahil edilmeden defin edildiğini biliyorum. Tahminim, orada olup da başka yere gidenler çok resmi kayıtlara giremedi. Zaten bizim bölgemizde yaşayan insanların büyük çoğunluğu memleketinde, Türkiye'nin değişik illerinde ikameti olan, akrabaları olan, evi barkı olan kimselerdir. Bu esnada evi bulunduğu yer çökmüş, vefat etmiş, cesedi alıp nakledilmiş. Zaten ikametleri de kayıt olarak o bölgede olmadığı için kimsenin doktor bulup rapor alma gibi bir imkanı yok o şartlarda. Cesedine kavuşan alıp götürüp memleketine defnetti. Bizim tahminimiz en az 25.000'in üzerinde kaybımız olduğu yolundadır. Hala bugün bile o gün kaybettiği insanları arayan kimselerle bölgeye gittiğimde karşılaşıyorum. Vefat ettiğine dair bir bilgi yok. Sağ olduğuna dair bir bilgi yok. Ama insanlar ümidini koruyor. Bir gün çıkıp gelecek. Benim torunum, benim yeğenim, benim oğlum, benim abim Sayın Batuk, diye Kocaeli, hala beklenti var. Evet, yani bir interlandı tekrar etmek için Kocaeli
Sakarya. Kocaeli, Sakarya, Yalova, Yalova. Düzce ve Bolu. Evet. Bolu Dağı'nın önemli bir kısmı da bu depremden zarar gördü. 5 ilimiz bu afeti Ve yaşadı. İstanbul'da belirli bir İstanbul hafif kısmı yaşadı değil. ama Tuzla, Maltepe gibi, Avcılar gibi denize yakın olan yerlerde can kayıpları da oldu ama Evet. Kocaeli, Sakarya, Düzce ve Bolu. Bolu. Zaten Düzce ilimiz bu depremden sonraki düzenlemeler içinde kanun hükmünde kararname ile il yapıldı. Daha önce Evet. ilçeydi. Bolu'nun bir ilçesiydi. Bolu'nun ilçesiydi. Hem deprem yaralarının sarılması hem de oradaki idari mekanizmanın güçlendirilmesi için Düzce il yapıldı. Bunun yanında çok sayıda yeni ilçeler kazandırıldı. Kocaeli'de Derince ilçesi, Cumayeri gibi pek çok yeni ilçeler bu deprem esnasında kazandırıldı. İnsan kaybımıza ilaveten tabii çok sayıda bina çöktü. Maddi kayıpların hesabı bugün bile yok henüz. Şunu gördük burada. Tabii ki devlet olarak daha sonraki dönemlerde organizasyonlar yapıldı. AFAD kuruldu. Acil yardım kurtarma operasyonları için yeni düzenlemeler yapıldı. Bir defa afetin yaşandığı bölgedeki sorumluların, görevlilerin görevini doğal şartlarda yürütebilme imkanı kalmıyor. Evet. Polistir, sağlık görevlisidir, ulaştırma görevlisidir, belediye görevlisidir. O afeti kendisi de yaşıyor. Çocukları evde enkaz altında olabiliyor, komşuları olabiliyor. Ben o dönemde çok sayıda polis olsun, belediye görevlisi olsun, kamu görevlilerimizin, sağlık görevlilerimiz olsun kendi derdine düştüğünü, kendi çocuğu enkaz altındayken, kendi hanımı ve yakınları ve komşuları enkaz altındayken başkalarına hizmet götürme imkanı yoktur. Mehmet Bey, siz yani işte parlamentoda üyesiniz ve seçim bölgeniz, sürekli de orada bulunuyorsunuz deprem olduktan sonra. Altyapıyı nasıl gördünüz? Türkiye o günkü 15 yıl önce yani bir depreme, böyle Marmara depremine nasıl yakalandı? Şimdi tabii sadece altyapı değil, üst yapıda gerekli şartları taşımıyordu. Yani iki binayı... Altyapı söylerken yani kurumlar, devlet kurumları vesaire, Evet. böyle bir depremi Şimdi şey yapabilecek, karşılayabilecek. ne bürokrasimiz, ne binalarımız, ne de toplumumuz buna hazır değildi. Ya öyle görülüyor ki, çokça tekrar edildiği için burada da tekrarda bir sakınca yok. Deprem öldürmez kimseyi. Şartlarına uygun, kaliteli yapılmamış binalar insanları öldürür. Biz de bunu gördük. İki bina yan yana, birisi yerle bir olmuş, içinde olan hepsi canını vermiş ama yan taraftaki bina küçük hasarlarla, çatlaklarla kalmış. Kocaeli il merkezinde, İzmit'te Yahya Kaptan konutlarımız var. O günkü şartlarda en yüksek binalar oradaydı. 10 kat, 12 kat, 8 kat binalar. Bir binamızda, oradaki emlak konutun yaptığı binalarda bir tek binanın balkonunda çatlak vardı. Ama yan tarafında 3 katlı bina, 4 katlı bina, 2 katlı bina yerle bir olmuş. Demek ki şartlarına uygun yapılırsa, nitelikleri o günkü tehlikelere karşı gözetilerek oluşturulursa afet öldürmüyor. Japonya'da, Uzak Asya'da 9 şiddetinde, 8 şiddetinde çokça deprem yaşanır. Hiç can kaybı olmadan bunlardan çıkılabiliyor. Bu deprem dünyada çok büyük yankı yaptı. Hatta devlet hükümet başkanları geliyordu. Clinton geldi. Clinton'ın burnunu da mıncıklayan çocuk şimdi artık 14 delikanlı oldu tabii. Delikanlı 15 yaşında. Yapılan yardımlar düzenli bir şekilde depremzedelere ulaştı mı? Bugün itibariyle en azından baktığımız zaman herkesin yaraları maddi olarak sarılmış. Şimdi tabii en önemli iş önce kurtarma organizasyonlarıdır. Evet. Bina yıkılmış, enkazın altında canlar var. Kimi vefat etmiş, kimisi yaralı. Bu durumlarda ilk olarak düşünülecek ve göz önünde bulunacak iş kurtarma operasyonlarıdır. Türkiye'de o gün ortaya çıkan AKUT kurumu şimdi çok daha genişledi ve devlet AFAD'ı kurdu. Kurtarma organizasyonları için ciddi bir eğitim ve duyarlılık bilinci aktarılmaya başlandı. O zamana kadar çok amatörceydi,
çok kişisel bir hobi gibiydi. Kurumlar bu hususta yeterli organizasyona ve duyarlılığa sahip değildi. Bu konuda önemli mesafeler kat edildiğini görmek beni memnun ediyor. Şu anda bütün ilçelerimizde bile acil kurtarma organizasyonları var. Haftada 15 günde ayda bir eğitimler yapıyorlar, tatbikatlar yapıyorlar. İnsanlar görevlerini biliyor. Daha önemlisi afet bölgesi dışındaki organizasyonlar oraya ulaştırılabiliyor. Zaten o bölgedeki insanın çok bir şey yapma imkanı yok. Kendisi enkazın altında olabiliyor, yakınları olabiliyor. Gidip başkalarını aklı selimle kurtarma çabası içinde olması beklenemiyor. Hem görevliler için hem de bu kurtarma gönüllüleri için söz konusu. Birinci olarak arama kurtarma hususundaki çalışmalar beni memnun ediyor. Tabii ki %100 diyemeyiz ama ciddi mesafelerin alındığını görüyoruz. Evet. İkincisi binalarımız, yani 3 katlı 2 katlı binalar bile üzerine bir kat daha atılmış. Mühendislik çalışmaları, iskan izinleri şartlara uygun olmayacak şekilde verilmiş idi. O dönemde yapı denetim zorunluluğu getirildi. Şimdi bizim bölgemizde yeni bina kurmak ciddi bir kontrole tabi, böyle de olması lazım. Çünkü deprem bölgesiyiz. İnsanların canını tehlikeye atacak, malını daha sağlam tehlikeye yapılıyor. atacak Yani denetim ve lüksümüz olamaz. Evet. Şu anda ciddi şekilde denetimle tabidir. Yapılan yeni binaların daha dayanıklı, daha şartlarına uygun olduğunu görmek ayrıca memnun ediyor bizi. Ama maddi kaybımızın ne kadar olduğunu herkes kendi başının çaresine baktı. Telafi edilmeye çalışıldı. İşte geçici konutlar önce yapıldı, sonra kalıcı konutlar yapıldı. Yeni iskan alanları oldu. Bu büyük afetlerde önemli bir duygusal yön de var. İnsanlar kaçışıyor. Biz 1999 yılındaki nüfus durumuna göre 10 milletvekili olarak parlamentoya seçilmiş idik. Evet. Bizden sonraki seçimde 9'a düştü bu sayı. Büyük Marmara depremi dediğimiz şey yaşandı. İnsanlar memleketlerine döndü. Sığınabileceği yeri olanlar sığındı. Ama şimdi şu anda 11 milletvekilimiz var parlamentoda Kocaeli olarak. Tekrar demek arttı ki mı? deprem döneminden sonra 9'a düşen sayı 11'e geri çıkmış durumda. Yeniden insanlar hayatını devam ettirmek için iş arıyor. Bir gelir kapısı arıyor. Bölgemiz sanayi bölgesi, fabrikalar var. Bir ümitle geliyor. 15 yıl toplumların hayatında çok uzun dönem değil ama insanların hayatında uzun dönem. Evet. O gün doğan insanlar bugün 15 yaşında. O gün 10 yaşında olan bugün İşte 25 yaşında. bahsettik, artık top oynuyor, büyümüş yani o günkü çocuklar 10 yaşında olanlar 3-5 gün televizyonlarda seyretti, unuttu gittiler. Şimdi iş aramak için geliyor bölgeye. Gelmesi de lazım ama bundan sonra bu afetlerde bu kayıpları yaşamayacağımız şartları Türkiye'nin her bölgesi için evet, ne yapmak aramak lazım diye soracak. Buraya yoğunlaşmak gerekir. Evet, yani bundan tabii siz o bölgeyi çok iyi bilen bir siyasetçi olarak şeyden memnunsunuz. Yani gerek AFAD'ın gerekse diğer sivil toplum örgütlerin çalışmaları belli bir noktaya gelmiş Evet. durumda. Sık sık da yeni bir Marmara depreminden bahsediliyor. Marmara'dan ziyade İstanbul depremi olarak İstanbul medyada bunu evet. çokça konuşuyorlar. Tabii bizim Marmara bölgesi İstanbul tarihten beri fay hatlarının üzerinde olan bir bölge ve çokça büyük depremler yaşanmış. İstanbul'daki Evet. yapıların mukavemeti, dayanıklılığı hep tartışılıyor. Böyle bir şey olsa yarısı gider, 1/4 gider, 3/1 gider gibi tahminler yapılıyor. Ama bu arada kamu binalarında ciddi güçlendirmeler yapılıyor. Devletin hizmet binaları ve okullar, hastaneler özellikle elden geçiriliyor. Bu önemli bir iş. Ayrıca kentsel dönüşümlerin yapıldığı alanlarda eski binalar, şartlarına uygun olmayan binalar yıkılarak yerine depreme de mukavemeti olan, dayanıklılığı olan yeni binalar yapılıyor. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı belediyelerle birlikte çok sayıda eski önemli merkezlerinde bu değişim binaları yapılıyor. Yeni kentsel dönüşüm yeni binalar, şartlarına uygun binalar yapılıyor. Bu da tabii ki böyle bir afette sıfır zayiat denilemez. Ama azaltacaktır.
daha önemlisi toplumsal bilinç medya organlarında çok canlı tutuluyor. Bu da önemli bir kazançtır. Yeni gençler bu konuda yaşamamış olsa da bilgi sahibi oluyor. Doğru. Ve bu hususta duyarlılığı diri tutma ben gerekiyor. geçmiş yılları hatırlıyorum. Depremden bahsetmek insanları korkuturdu. Ya fazla televizyonlarda da gündeme getirmeyin diye habire uyarılarda bulunuyordu. Ama sizin dediğiniz gibi memnuniyetle görüyoruz ki sık sık artık televizyon ekranlarında halkın bilinçlendirilmesi hayatın bir parçası, bu. Bundan Evet. kaçamayız. Yani gece nasıl varsa gündüz de Evet. oluyor. Yokuş çıkışı olduğu gibi inişi de oluyor. Afetler de insan hayatı boyunca, toplumların hayatı boyunca karşılaşacağı işler. Evet. Bu deprem olmaz yangın olur. Yangın olmaz efendim sel felaketi olur. Bunlar sık sayılabilecek aralıklarla karşılaştığımız işler. Bunlara karşı bilincin oluşturulması lazım, duyarlılığın oluşturulması lazım. Evet. Gereken Alınabilecek o önlemlerin öğretilmiş olması lazım. Bu husustaki duyarlılıklarda artış olması beni memnun ediyor. Sayın Vekilim, eğer depremle ilgili yani 17 Aralık 1999'da iliniz başta olmak üzere 5 ilde meydana gelen ve 18 bin 25 bine yakın insanımızın hayatına mal olan bu depreme ilaveten söyleyecek bir şeyiniz yoksa başka bir konu açacağım. Şu hususu iki tane anımı söyleyeyim. Buyurun. Biraz önce ifade ederken o bölgedeki görev yapanlar afet sonrası görevlerine devam etmeleri zordur. Çünkü kendileri de bu afeti yaşadığı için, buna maruz kaldığı için bir başka telaşın içindedirler dedim. Evet. Bu 5 ilimiz Yalova, Kocaeli, Sakarya, Düzce ve Bolu illerimiz bu afete muhatap olmuştuk. Bunlardan birinin valisini ziyaret ediyorum. Bir hafta sonrası afetin sürekli o bölgedeyiz zaten. Evet. Vatandaşlarımızın dertlerine çare olmaya çalışıyoruz, teskin ediyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Vali Bey'i ziyarete uğradım. Yanımızda 3 milletvekiliyiz. O zamanki Fazilet Partisi'nde bulunan arkadaşlarımla. Vali Bey tabii büyük telaş yaşamış, büyük afet yaşamış, bütün her taraf yıkılmış. Kendisi de, çoluk çocuğu da bunu yaşadığı için afetin mağduru durumda. Birisi bir telaşla elinde evraklarla geldi, bir şeyler söyleyecek. Vali Bey o ortamda dedi ki kardeşim görmüyor musun misafirlerimiz var git işine bak dedi. Efendim dedi aceleydi dedi hemen dedi bir talimatınızı almam gereken husus var. Ne talimatı kardeşim dedi git dedi. Sonra öğrendik ki o gelen İl İmar İskan Müdürü. İl müdürü o telaşlı anında bir şey hususta son talimat alacak. Vali Bey onun müdür olduğunu da o anda çıkarmamış. Zaten o afeti yaşamış, çoluk çocuğu, ailesi, her şey, bütün çevresi, bütün yanında çalışanları buna maruz kalmış durumda. Normal hizmet üretmesi mümkün değil. Evet. Oraya mutlaka hemen kamu çalışmalarını da organize edecek bir görevlinin gönderilmesi gerekir. Evet. Bir başka husus, akşamdan sabaha her şey değişebiliyor. Bir anda var olan yok olabiliyor. Tabii. Arkadaşlarımız ekrana bazı görüntüler getirdiler. Evet, o günkü görüntüler, o günkü kaydedilmiş şeyler çok elem verici görüntüler. Evet, bir vatandaşımızı enkazın başında teskin etmeye çalışıyorum. Dedi ki, Sayın Milletvekilim, ben 17 sene önce Kastamonu'nun falan ilçesinden kalkıp buraya geldim. Bir tamirhanede çalışmaya başladım. Sonra kendime dükkan açtım. Araç tamiri sanayide bir dükkan açtım dedi. Ve sonra evlendim. 5 tane çocuğum oldu. Bu binayı yaptım bu esnada. 4-5 katlı bir bina. Şimdi o kendisi o saatte bir başka yerde imiş. Şehir dışında imiş. Gelmiş bina tamamen yıkılmış. Bütün çocukları, hanımı o binada enkazın altında kalmış. 17 sene önce, 18 sene önce nasıl geldiysem şimdi aynı şekilde 5 kuruşu olmayan bir adam, işte çoluk çocuğu hepsi vefat etmiş şekilde köyüme geri dönüyorum işte, dedi. Yani çok acı dramlar, çok acı sahneler gördük.
Ben o afette ve diğer afetlerde kaybettiğimiz bütün kardeşlerimize, müminlere rahmet diliyorum. Allah rahmet etsin. Allah bu sıkıntıları tekrar yaşatmasın diye temenni ediyorum. İnşallah. Evet, hakikaten görüntülerde de o acıları bir kere daha yaşıyoruz. Tabii ki yaşamamızda da fayda var. Birincisi, bu kardeşlerimiz bizim canlarımız, ciğerlerimizdi. İkincisi de her zaman Sayın Vekilimin de buyurduğu gibi her zaman biz bu doğal afetlerle karşı karşıyayız. Sürekli bunları gözden geçirmek açısından o günleri hatırlamakta çok fayda var. Bir kere daha vefat eden tüm Marmara depremzedelerinin hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da Allah sabrı cemiller versin. Sayın Milletvekilim, 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı seçimini yaptık. Bu seçimin en önemli özelliği, ilk defa 12. Cumhurbaşkanlığı seçiminde halk bizzat kendisi müdahil oldu ve oy kullandı. Oy kullanınca da biz geçmişte 11 Cumhurbaşkanı seçiminde parlamentoda yapılırken yaşadığımız krizleri pek yaşamadık. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimi Türkiye için bu yönüyle bir ilktir. Evet. 12. Cumhurbaşkanını seçtik. Bundan önce 11 Cumhurbaşkanı meclis tarafından seçildi. Tabii ki az sayıda milletvekillerinin seçtiği Cumhurbaşkanının görevi yürütürken de arkasındaki güçle orantılı bir pozisyonu olurdu. Ayrıca az sayıdaki milletvekili, az dediğim parlamento zaten 550 kişi bugün itibariyle, daha önce 450 kişiydi. Bu kadar insanı manipüle etmek, yönlendirmek, oradan istediğiniz sonucu almak daha kolaydır. Evet. İlk defa bu seçimde halkımız oy kullandı. Bu seçimin önündeki adaylığı kolaylaştıracak düzenlemelerin yapılması lazım. Öyle görülüyor ki sadece 20 milletvekilinin aday göstereceği insanların aday olması yine bir kısıtlama gibidir. Mevcutlardan birisini seçmek durumunda kalıyor vatandaşımız. Ancak 3 tane aday çıkabildi. Evet, 3 tane aday çıkabildi. Şimdi parlamentoda biraz daha parçalı bir pozisyon olsa belki 4 olurdu, 5 olurdu. Ama vatandaşımızın önünde seçeneğin çoğalması daha güçlü cumhurbaşkanları olmasını sağlayacaktır. Şimdi bir sistem açısından bakıldığında güçlü cumhurbaşkanı zaten bugünkü anayasamızın gereği de yürütmenin başıdır. Bütün yürütme faaliyetleri zaten kararnameler şeklinde, kanunlar şeklinde ona gelmektedir. Bunları zaten daha yakından takip edecek ve daha güçlü yürütme erkinin oluşmasını sağlayacaktır. Evet, 12. Cumhurbaşkanımız haliyle seçim sonuçlarına göre %51.8, %52 ile Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımız seçildi. Evet. 31 büyük şehirde mitingler düzenledi. Seçim programı çerçevesinde, kampanyası çerçevesinde. Bu mitinglerin hepsinde sizin biraz önce üzerinde durmak istediğiniz anayasanın özellikle 104. maddesinin Cumhurbaşkanı'na verdiği yetkileri kullanacağını. Bunların içerisinde en önemlisi de tabi Bakanlar Kurulu'na başkanlık etmek. Tayyip Bey böyle bir uygulama yapacağını halka söyleyerek bu oyları aldı. Nasıl bunu görmek lazım? Eleştirenler de var. Tabii ki ama orada da %52 oy var. Türkçemizde güzel bir söz var. At sahibine göre kişner derler. Evet. Yönetim organları da yöneticisine göre şekil alır. Alttakiler ona göre pozisyon verirler. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı, seçilmiş Cumhurbaşkanı siyasetin içinden gelen 12 yıldan beri başbakanlık görevini yürüten güçlü, karizmatik bir liderliğe sahip insandır. Böyle olunca zaten doğal olarak onun siyasetteki etkinliği devam edecektir. Biz daha önce parlamenter sistem dediğimiz sistemde başbakanların etkinliğini daha fazla görürdük. Ama bu kanuni yetkilerini kullanmasına bir engel oluşturmaz Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Kullanacaktır. Belki toplumda teamül diye kabul edilen bazı işlere aykırı işler yapacaktır. Bazı uygulamaları değiştirecektir. Ama bu yasa dışına çıkmak, anayasa dışına çıkmak anlamına gelmez. Türkiye zaten buna hazırdır. Zaten vatandaşlarımız oy kullanırken bu husustaki taleplere göre oy kullanmıştır.
Şimdi burada tabii şunu görmek lazım. Daha önce parlamento içinde Cumhurbaşkanı seçilirdi. Milletvekili olmayan insanları da parlamenterlerin aday göstermesiyle aday olabilirliği söz konusuydu. Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı adaylığını Anayasa Mahkemesi Başkanı iken o zamanki Sayın Başbakan ve siyasi parti başkanları aday göstermesiyle aday oldu ve seçildi. Parlamenter olmadan seçilen tek isimdir. Evet. Tabii öncesinde de seçilenler var. Sayın Demirel milletvekiliydi ama Sayın Cevdet Sunay, evet. Sayın Fahri Korutürk o zamanki var olan anayasadaki kontenjan sanatörü şeklinde ataması yapılır. Kendisine parlamenterlik sıfatı kazandırılır. Ondan sonra seçilir. Ve genelde de asker kökenli. Asker tabii. Yani generallerin evet. oturabileceği bir yer. Şimdi ilk defa rahmetli Özal'la bu mesela 1960 öncesi şöyle bir uygulama da var. Milletvekilleri arasından seçildiği için Cumhurbaşkanları Sayın İnönü hem Cumhurbaşkanı hem milletvekili adayı olurdu. Sayın Celal Bayar 1950'de milletvekili seçildi. Hemen akabinde Cumhurbaşkanı seçildi ama 1954 ve 1957 parlamento seçimlerinde de milletvekili adayı oldu. Milletvekili seçildi Cumhurbaşkanı iken ondan sonra tekrar Cumhurbaşkanı oldu. Hatta ilginç uygulamalar var. Sayın İnönü Cumhurbaşkanı olduğu halde birden çok ilden milletvekili adayı oluyor. Mesela Ankara'dan ve Malatya'dan aynı anda 2 ilden aday oluyor. İkisine de seçilince yani hangisini kabul ederse oradan seçilmiş oluyor. Diğerinden çekilmiş oluyor. Takip eden isim. Takip eden isim geliyor. Yani şunu görüyoruz herhalde. Artık başkanlık sisteminin altyapısı da böylece yani Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilmeye başlanınca bir nevi yarı başkanlık sistemi ikame edilmiş oldu. Sayın Başbakan'ın da ve birkaç gün sonra Cumhurbaşkanımız olarak fiilen göreve başlayacak Recep Tayyip Erdoğan başkanlık sistemini istiyor. Şimdi biraz önce söylediğim at sahibine göre Kişner sözü yönetimde önemlidir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na göre bakanlar, bürokratlar ve toplum yeni bir beklenti ve yeni bir hazırlık içinde olur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu işlere nasıl bir yaklaşımı vardır, talimatı ne yöndedir aranır. Zaten bunlar bilinen şeylerdir. Sayın Cumhurbaşkanı, seçilmiş Cumhurbaşkanımız vatandaşın taleplerine, vatandaşın ilgilerine çok yakın davranıyor. Onun için bundan sonraki bürokratların da davranışına bunlar yansıyacaktır diye görüyorum. Zaten bizim anayasamızda, Meri anayasamızda yürütmenin başıdır Cumhurbaşkanı. Bu şekilde tarif ediliyor. Çok özel yeni bir şeyler yapmasına gerek yok. Yetkilerini kullanması. Anayasanın 8. maddesi fiilen yürütmenin başı Cumhurbaşkanı, evet, bakanlarla birlikte yetki paylaşımı yapar. Ve Cumhurbaşkanı sorumlu değil. Evet. Sorumlu değil. De sorumlu. Daha önce tek dönemlik seçim olurdu. Bir daha seçimi de yoktu. Şimdi 5+5 Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı 5 yıl sonra yeniden aday olabilir. Yeniden vatandaşlara oy vermeleri için talepte bulunabilir. Bunu düşünerek icraat yapmak zorunda. Bu da vatandaşın önemli efendim. Bu bir sorumluluk gerektiriyor. Vatandaşın taleplerini, tercihlerini her gün takip etmek durumunda. Evet. Ben sadece seçim günü gider oyumu isterim demekle olmaz. O zaman insanlar biz dün de vardık derler. Tıpkı parti genel başkanı gibi. Tabii siyasiler gibi. Tabii ki partinin oyu düşer veya yükselir. İnsanların beklentilerine, taleplerine cevap verirse, duygularına tercüman olursa tabii ki halka daha çok veriyor. Yetki sahibi kılıyor. İşin içine katıyor. Onun taleplerini daha fazla Sayın yönetime taşımış oluyor. Reklam arasından sonra AK Parti 27 Ağustos'ta olağanüstü 1. kongresini yapıyor. 28 Ağustos'ta da Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hem parti genel başkanlığını hem başbakanlık görevini bırakıp Meclis Genel Kurulu'nda önce yetki alacak, yemin edecek. Arkasında bu mazbatayla Çankaya Köşkü'ne yürüyüp Abdullah Bey'den yetkiyi devralacak. Değerli izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar Ankara özel canlı yayın konuğu Mehmet Batuk Bey ile bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Merhaba değerli izleyiciler. Reklam arasından sonra tekrar Ankara özelde Ankara stüdyosunda canlı yayındayız. Konuğum
Mehmet Batuk Bey 21. dönem Kocaeli Milletvekili, Refah Partisi, Fazilet, Saadet Partilerinde fiilen görev yaptı. Şu anda da AK Parti'de aktif siyasete devam etmektedir. Mehmet Bey, yeni televizyonlarını açanlar açısından tekrar tanıtmak istiyorum ki eğitimini yurt dışından alması hasebiyle dış politikaya da yakın ilgi duyan bir siyasetçidir. İlk bölümde Sayın Batuk'la biz 17 Ağustos 1999'da 25 bine yakın vatandaşımızı kaybettiğimiz Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu ve Yalova yani Marmara depremini konuştuk. Bana göre çok önemli şeyler gündeme getirdi sayın konuğum. Ve akabinde de 10 Ağustos 2014 Pazar günü yaptığımız 12. Cumhurbaşkanlığı seçimlerini değerlendirmeye devam ediyorduk ki ara vermek durumunda kaldık. Sayın Milletvekilim, AK Parti olağanüstü büyük kongre kararı aldı. 27 Ağustos'ta yapacak. Bu arada Sayın Başbakanımız hem Başbakan hem Cumhurbaşkanı, gerçi imza etkisi yok şu anda, hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanı hem de AK Parti'nin Genel Başkanı. Ve öyle anlaşılıyor ki yeni AK Parti Genel Başkanı olacak arkadaşımızın da adaylık önergesinin altında Sayın Başbakanımızın parti genel başkan sıfatıyla imzası olacak. Bugüne kadar kamuoyunda çok kesif bir şekilde isim olarak öne çıkan Sayın Ahmet Davutoğlu, Dışişleri Bakanımız, basında çok yazılıp çiziliyor, konuşuluyor. Bu süreci AK Parti açısından siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii önce şunu söylememiz lazım. Cumhurbaşkanlığı görevi yemin edilerek başlanıldığı zaman aktif hale gelir. Şu anda Sayın Erdoğan seçilmiş Cumhurbaşkanıdır. Başbakan ve AK Parti Genel Başkanıdır. Yemin ettiği anda yemin işlemiyle birlikte diğer bütün vasıflarını, sıfatlarını kaybeder. Cumhurbaşkanlığı sıfatı onun Cumhuriyet Halk tek Partisi, sıfatı olur. Cumhuriyet Halk Partisi sizin bu kanaatinize çok ciddi manada itiraz ediyor. Diyor ki resmen Yüksek Seçim Kurulu seçilmiştir dediği anda eski sıfatlarından Şimdi istifa etmesi gerekiyor. Şu var tabii. Anayasamızda seçilen Cumhurbaşkanı seçilen kimsenin partisiyle varsa ilişkisi sona erdirilir diyor. Bu orada bir ifade eksikliği var. Çünkü Cumhurbaşkanlığı yetkilerini kullanmak, vasıflarını üstlenmek için yemin gerekiyor. Yoksa ülkede 2 tane Cumhurbaşkanı olur. Sayın Gül, Sayın Cumhurbaşkanımız görevine devam ediyor. Şu anda imzalıyor. Tabii ki. 2 tane kadar Cumhurbaşkanı olamaz bir anda. Seçilmiş Cumhurbaşkanı, yasa koyucu bunu amaçlamış olsaydı seçildiği andan itibaren göreve başlamadan önce de ilişkileri kesilir derdi. Orada bir ifade eksikliği var. Muhtemelen bir anayasa düzenlemesinde buna açıklık getirmek gerekir. Daha önce Sayın Demirel'in, Sayın Özal'ın seçimlerinde de yemin etmesiyle başbakanlık görevlerini bırakmışlar ve Cumhurbaşkanlığı görevlerini üstlenmişlerdir. Şimdi tabii sizin gündeme getirdiğiniz kongre sadece AK Parti için değil, Türk siyasetinde yeni dengelerin kurulmasını gerektirecek bir pozisyondur. Bütün partilerde bu kendisini hissettirecektir. Yani seçimin tabii ki halk tarafından yapılmış olmasıyla birlikte bütün siyasi partilerde de isteseler de istemeseler de yeni bir dönem başlamış oluyor. bu Türkiye için bir yeni dönemdir. Yeni dönem. Siyasi partiler için ve siyasi dengelerin yeniden oluşması için de bir dönüm noktasıdır. İşte hemen dün açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de, ana muhalefet partimizde de 5 ve 6 Eylül tarihlerinde büyük kongre, genel başkan seçimi kongre olacak. Büyük Birlik Partisi'nde Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bir hareketlenme olmuştu. Bu bütün partilerimizde olacaktır. Yani şiddeti farklı olabilir. Tartışmanın boyutları bir yerde daha ileri gitmiş olabilir. Ama siyaset yeniden dengelerini kuruyor. Partiler yeniden yeni duruma göre kendisini ayarlamak zorunda kalıyorlar. Bu normaldir. Şimdi tabii 27 Ağustos'taki AK Parti olağanüstü kongresi tek maddelik bir gündemle toplanacak. Genel başkan seçimi. Genel başkan seçimi dolayısıyla Sayın Başbakan ayrıldığı zaman
devredeceği insan demektir. Ayrıca bu başbakanlığı da devredeceği kimse olacaktır. Evet, öyle karar alındı AK Parti'de. Genel başkan olacak evet. Şahıs aynı zamanda başbakan adayıdır. Tabii bu güçlü başbakanlık için partinin de genel başkanı siyasi bir gücü de temsil ediyor olmalı. Güçlü genel başkanlık için de başbakanlığı kendi uhdesinde tutmalı düşüncesiyle hareket edildi. Zayıf genel başkanlık, zayıf başbakanlık ülke içinde arzulanacak bir husus değildir. Şimdi bu seçimle ilgili tabii ki çokça farklı görüşler ortaya çıkacaktır. Çokça farklı değerlendirmeler yapılıyor. Önce Sayın Başbakan'ın bugünkü ünvanı itibariyle Sayın Başbakan'ın ve seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın şu ifadesi önemli. Güçlü bir liderlik arzuluyoruz. Başbakan ve genel başkan aynı adam olacak demektir. Dolayısıyla genel başkan olacak insan milletvekillerinden birisi olacaktır. Milletvekili olmayan insanın başbakan olması imkanı yoktur. Anayasamızın mer'i emridir. Tabii. Cumhurbaşkanı milletvekillerinden birini başbakan olarak atar diye buyurmaktadır. Şimdi o zaman çok fazla ihtimal kalmıyor elimizde. Milletvekillerinden Şunu da birisi konuşalım. olacak. 3 dönemini tamamlamış olan milletvekili de olmasın gibi bir kanaat seziniyor musunuz? Çünkü Şu anda bu konuda bir açıklama yok. Evet. Ama doğal olarak bizdeki milletvekili seçimleri 22 Haziran tarihinde yapılmış idi. 2011 tarihinde. 2015'te de öne alınması söz konusu olmazsa 22 Haziran'da seçimlerin yapılması gerekiyor. 22 kanun Haziran gereği. 2015. 2015. Yani 10 ay gibi bir zaman bir süre kalmış oluyor. Hatta 10 aydan da biraz daha az, bir hafta 10 gün daha azalmış oluyor. Bu kadar zaman için bir başbakanın 3 dönemlik milletvekillerin 3 dönemi tamamlayan milletvekillerimizden birisinin olmasına kanunen bir mani yok. Tamam. AK Parti Büyük Kongre delegelerinin tercihleri burada önem arz ediyor. Dolayısıyla Sayın Başbakan'ın, AK Parti'nin genel başkanı ve kongrenin yapılacağı tarihte de genel başkanlığı yürütüyor olacağı için o delegeliği de devam ediyor. Kendisi de oy kullanabilecek pozisyonda. Onun tercihi çok önem arz eder. 3 dönemi tamamlayan milletvekillerinden birinin genel başkan ve başbakan olmasına mani bir durum yok. Ancak Belki bir geçici yani geçiş seçime dönemi götürürken diye partiyi seçime götürürken tabii kendisi milletvekili adayı olmayacak tüzüğe göre ama o seçim kampanyasını yürütecek. yani o bir eksiklik gibi algılanacak bir husus. Kendisi aday olmayan bir insanın milletten partisi için oy istemesi biraz aşkı, şevki azaltır gibi görülebilir. Ama vatandaşımız daha çok Sayın Cumhurbaşkanı'na o zamanki ünvanıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na bakacaktır. Siyasette de çok dengeler AK yeni. Parti'nin bütün yetkili kurulları, bütün AK Partiler diyorlar ki biz kendimize lider değil, Evet, bir genel başkan seçiyoruz. Genel başkan seçiyoruz diyorlar. Liderimiz bu Recep Tayyip Erdoğan diyor. seçime kadar yani 10 aylık süre içinde Sayın Cumhurbaşkanı işlere öncülük ederse zaten başbakanın çok önemli bir yetkisi, belirleyiciliği bugünkü gibi kalmayacaktır. 3 dönemliklerden birinin de Cumhurbaşkanı olması bir nakısa oluşturmayacaktır bu anlamda. Belki 2015 seçimleri sonrası için yeni bir planlama ve yeni bir organizasyon ve başkanlık sistemine geçişin çalışmalarını kolaylaştırmak için belki 3 dönemi tamamlayan arkadaşlarımızdan birisinin başbakan olması da düşünülebilir. Tabii burada herhalde genel başkan ve başbakanlık görevini üstlenecek kişinin yeni Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la çok uyumlu çalışması üzerinde çok duruluyor. Galiba yani yapılan bütün hesaplar, analizler, AK Parti açısından söylüyorum. İkisinin yani Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve yeni genel başkan ve başbakan olan şahsın çok koordineli, birlikte işte en önemlisi de özellikle başkanlık sistemi sürecini dizayn etmeleri. Bu arada Sayın Başbakan affedersiniz vizyon belgesinde 3 konunun üzerinde çok durdu. Cumhurbaşkan kampanyasında 1, paralel yapıyla mücadelem devam edecek. 2, çözüm sürecini aynı kararlılıkla sürdüreceğiz ve 3, yeni bir anayasa. Evet. Yeni Türkiye'yi omuzlayacak anayasa. Şimdi tabii Türkiye'nin bu 3 önemli hususta
temel tercihlerini koruması lazım. Tabii ki Türkiye'ye bugün dar gelen, Türkiye'nin yönetilebilmesinde güçlükler oluşturan bir anayasa var. Özü itibariyle 1982 Anayasası, darbe anayasası hala yürürlükte. Pek çok üst kurul, pek çok seçimlerin müdahale edemediği noktaları var. Bunların aşılması için yeni bir anayasanın yapılması öncelikli ihtiyacıdır Türkiye'nin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçim öncesi gündeme getirdiği bu üç husustan en önemlisi de budur bence. Çünkü diğerlerine de sirayet edecek bir özelliği var. Yeni bir anayasa Türkiye'nin vazgeçilmez bir ihtiyacıdır. Dar gelmektedir, sıkıntı oluşturmaktadır. Hem özgürlükler açısından hem toplumsal yapının bütünlüğünü korumak ve bürokrasinin işleyişini halk taleplerine göre düzenlemek açısından önemlidir. Evet. Bu en önemli noktadır. İkincisi çözüm süreci. Türkiye'nin en az 30 yılını almış, en az trilyon dolarlarına mal olmuş ve bir tek insanın bile hayatıyla değişilemez bu paralar. Tabii ki insan hayatı her şeyinden öncedir ama 40 bin, 50 bine yakın insanımızın da hayatını kaybetmesine sebep olmuş bir önemli problemdir. Bunun aşılması lazım. Son 15 aydır, 16 aydan beri bu husustaki gelişmeler bütün vatandaşlarımız tarafından önemli bir kabul görmektedir. Evet. Sadece bölgedeki vatandaşlarımız değil, her yerde Cumhurbaşkanlığı oy sonuçları da bunu göstermektedir. Orta Anadolu'da da, Batı Anadolu'da da, Ege'de de, Marmara'da da, her bölgede ölmüyor. Tabii yani yeni şehitler gelmiyor, yeni kayıplarımız olmuyor. Bu önemli bir destek görmektedir. Çözüm sürecine sahip çıkmayan bir hükümet zaten beklenemez. AK Parti dışında da bir hükümet olsa buna sahip çıkmak vatanseverliğin, milletle beraber olmanın gereğidir. Elbette bu hususta da Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber hareket edecek bir hükümet ve başbakan gerekmektedir. Zaten toplumun bu kadar geniş bir kabulü bunu zorunlu kılmaktadır. Üçüncü hususta yasalardan yetki almadığı halde bireysel inisiyatifiyle her şeye müdahale eden, herkesi dinleyen, sınav sorularını başkalarına servis eden, bürokrasinin oluşumunda ve düzenlenmesinde yasa dışı işlerle imtiyazlar elde eden bir kesimin kesinlikle bunun hesabını vermesi lazım, tasfiye edilmesi lazım. Sayın Başbakan'ın ifadesiyle paralel yapı veya işte bu Pensilvanya örgütü falan da deniyor. Bununla mücadelede en ufak bir isteksizlik veya geri kalma yeni gelen başbakanı veya siyasette var olacak insanı bitirir. Çünkü Tayyip Erdoğan karşısında paralel yapıyla beraber oldu bu görüntüsüne sokar ve siyasi geleceğini bitirmesine vesile olur. Yerine gelecek genel başkan ve başbakan mücadeleyi aynı kararlılıkta sürdürmek zorundadır. Bırakın başka isimleri bile AK Parti içinde Sayın Başbakan'ın işaretine uygun olmayan bir tercih ifade etmek paralel yapıyla aynı pozisyonu üstlenmek anlamında yorumlanacaktır ve kendi geleceğini karartacaktır. Galiba bazı sıkıntılar kararlar ve Sayın Başbakan çok net bir şekilde de uyardı yani benim bakanlarımdan belediye başkanlarımı takip ediyorum böyle Şimdi bu mücadelede sessiz kalan, bu mücadelede aynı kararlılığı göstermeyenler oldu. Çünkü bu iki kitle diyelim, bu cemaat veya hizmet hareketi denilen organizasyonun mensupları çok uzun zamandır AK Parti ile beraberdiler. Hatta Fethullah Hoca'nın kendi ifadesi olarak söylediği nakledilen mezardakileri kaldırabilsek de getirip oy kullandırabilsek dediği ifade edilir. Yani bu daha önceki referandumlar ve seçimler için söylemişti. Bu kadar iç içe, bu kadar beraber olan kitlenin ayrışması çok kısa zamanda ve net olamayabiliyor. Pek çok belediye başkan adayı mahalli seçimlerde bu kesim yine bana oy verir, ben onlara çok hizmetler ettim diyerek sessiz kaldı. Bazı bakanlar, bazı bürokratlar bu hususta istenilen performansı göstermediler. Yani bunlar zaten beraber olduğumuz dünya görüşü itibariyle
aynı çevrede bulunduğumuz insanlardır. Geçici bir iştir. Bu geçer, yine beraberliğimizi koruyalım diye düşünenler oldu. Ama Sayın Başbakan'ın uyarısı yerinde ve haklıdır. Çünkü siyasi bir tercih söz konusu. Bugün sizin başbakanınıza karşı bu organizasyonu, bu komployu kuranlar yarın size de karşı da daha çok rahatlıkla kurabilirler. Evet. Yerine neyi getireceğine de kendileri karar veremeyebilirler. Dışarıdan organize edilen işlerdir bunlar. Yerine gelecek Sayın Genel Başkan, Başbakanın yerine gelecek AK Parti Genel Başkanı bu mücadelede aynı kararlılığı göstermek zorundadır. Sayın Batu, ayrıca diğer 3 konuda bundan daha az önemli değildir. Hem çözüm süreci hem yeni anayasa isteğinde de mutlaka aynı kararlılığı ve gayreti göstermek durumundadır. Sayın Batu, bilindiği gibi bu Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde çatı adayı formülüyle Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, bir de parlamento dışında özellikle %1 civarında oy almış olan Büyük Birlik, onlara ilaveten de toplam oyların %1'ini kadar almış olan 10 tane parti Ekmelettin İhsanoğlu Bey'ini adayı gösterdiler. Ekmelettin Bey geçerli oyların %38,4'ünü aldı. Ve Ekmelettin Bey'in kampanyası, adaylığı vesaire Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda ciddi bir büyük kongre, olağanüstü kongre eşiğine getirmiş durumda. Dediğiniz gibi biraz önce de ifade ettiğiniz seçimden önce Büyük Birlik Partisi'nin içi karıştı, birbirine girdiler. Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok ciddi bir tepki yok ancak eleştiriler var. Siz kısaca bunu Ekmelettin Bey üzerindeki yapılan seçim çalışmalarını, kampanyayı değerlendirebilir misiniz? Şimdi tabii bu Cumhurbaşkanlığı seçimi biraz önce de ifade ettiğim gibi siyasi dengelerin yeniden kurulmasına sebep oluyor. Bir dönüm noktası, bir önemli yeni başlangıç noktası. Bu sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nde değil, bütün siyasi partilerde yansıması olacak bir pozisyondur. Bunları da görmeye başladık. Tabii ki Ekmelettin Bey'in adaylığı çok değişik yorumlara vesile olabilecek bir durumdur. Bir defa şunu gösteriyor bize, bundan sonra bir göreve talip olmak için hangi siyasi partinin olursa olsun din düşmanı, din karşıtı olmamak gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi değil, Türkiye Komünist Partisi de olsa, hatta Ateistler Derneği'nde bile bir insan genel başkanlığa adayı gösteriliyorsa, İlk akla gelen ismiyle birlikte özelliğinin din düşmanlığı olmaması gerekiyor. İnanmayabilir, ateist olabilir insan. Allah gani gani rahmet etsin. Aydın Menderes Refah Partisi'nde milletvekili olduğunda mecliste şöyle bir konuşma yapmıştı. O debdebeli dönemde. Bundan sonra İslam'ın neye uygun olup olmadığı değil, neyin İslam'a uygun olup olmadığı tartışılacak diye. Doğru. Yani bu toplumsal değişimin bir sonucudur. Şimdi artık Ateistler Derneği'ne bile İlk özelliği, akla gelen özelliği din düşmanı olan bir adam genel başkan olamaz veya başkan olamaz veya yönetici olamaz. Tabii ki inanmayabilir. İnanmayan bir insan ateist olabilir. O dernekte başkan da olabilir ama toplumun algısı bu adam din düşmanıdır, bu adam dine karşıdır görüntüsü onu o göreve gelmesine engeller. Ama Cumhuriyet Halk Şimdi Partisi Türkiye'de bunu kabul etmiyor bir kısım. Türkiye'de yaşanılan toplumsal değişim bu noktaya geldi. Siz Allah rahmet eylesin Sayın Menderes'ten bahsettiniz. Evet. Biz beraber parlamentoda da bulunduk. Aynı partiden seçildik. O zamanki Türkiye'nin bulunduğu noktayı ifade ediyordu. Türkiye'nin yaşadığı sosyal ve siyasal değişim kendisini rahmetle anmamız lazım. Erbakan hocamızın siyasal mücadelesinin sonucunun geldiği noktadır. Evet. Artık kim olursa olsun İslam'a bir ilgisi var. İslam'a saygılı, İslam'la kavgası yok olmak zorunda. Hangi göreve talip olursa olsun, akademisyen mi olacak, bürokrat mı olacak, siyasetçi mi olacak, bu pozisyonda olmak zorunda. İlla çok dindar olur, ibadetlerine daha düşkündür, dini unsurlar yaşantısında daha fazladır. Bunu ne kadar olur, hangi insana ne kadardır tartışılabilir ama din düşmanı, dine itirazı var, dinle barışık değil görüntüsü herkes için artık kabul edilmez bir durumdur. Evet. Şimdi siyasette de böyledir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha önce Yaşar Nuri Öztürk Üniversitede İlahiyat Fakültesi'nde dekanlık yapmış profesör bir insandı. Aday oldu. İşte şu anda görevde olan müftülük yapmış insanlar var. Artık toplumdaki değişim oraya da yansımak zorunda. Orada da kendisini göstermek zorunda. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Ekmelettin Bey'i göstermiş olmaları tabii ki bu değişimin bir sonucudur. Başka birisi başından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulunan ve alışılmış sloganları tekrar eden bir insan olması büyük bir kayıp olurdu. Alacağı oy daha da aşağıya düşerdi. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi onların ifadesiyle 14 değişik siyasi parti destekliyorsa bu aritmetik oy toplamı olarak ortaya çıkmıyor. Tabii karşılarında Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir aday var, lider var, karizmatik bir şahsiyet var. Onun karşısında ancak bu kadar olabilirdi. Başka bir adayla bu oya ulaşılması da imkanı yoktu. Bunun partilerin içine de bir yansıması olacak. Bundan sonra işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre var. İyi bir noktaya getirdik ancak bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Hemen bizim arkamızda haber bülteni var. Sizinle Filistin'i konuşacaktık ama Filistin'den önce Selahattin Demirtaş Bey'in de aldığı oyunu anlama. Biz sizden şu sözü alalım. Hafta içinde tekrar sizi bir konuk edeceğiz. Ankara'dasınız nasıl olsa. Burayla iktifa etmek zorundayız çünkü haber bültenimiz başlıyor. Ben sizden özür diliyorum efendim. Estağfurullah, ben Sözü de almış bulunuyoruz. Kanal 5 izleyicilerine saygılar sunuyorum. Kongrelerin hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem AK Parti'de yapılacak kongrelerin memleketimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve inşallah Allah nasip ederse beraber olmaya söz veriyorum. İnşallah. Saygılar Değerli sunuyorum. izleyiciler, bir Ankara özelinin daha sonuna geldik. Ben de Mehmet Batuk Bey'in ifade ettiği iyi niyetleri hem iktidar partisi AK Parti hem de Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi için aynı dilekleri tekrar ediyorum. Konuğumuz Kocaeli ilimizin 21. dönem Refah Partisi, Fazilet Partisi, Saadet Partisi milletvekili Mehmet Batuk Bey'di. Tekrar sizlerle buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.